seda rahatarkuse kogukonda loonud põhimõtteliselt viimased viisteist aastat , ma ei ole teinud väga palju erinevaid asju , aga ma teen seda senikaua , kui nüüd tuleb see läbimurre . ma öeldaks , et , et meil on kaks liikuvanemat jõud , eks , üks on valu-teenindusnauding . see kriis oli nagu ülivajalik muutus sest... . meil on täna külas ei keegi muu kui rahalise vabaduse ekspert Vallo Arumäe . kuidas sa saad lapsele rahatarkust õpetada , kui sa ise rahatark ei ole ? ma tegelen ainult äridega , mis aitavad inimeste elus kuidagi paremaks muuta sest ettevõtjad loovad kõik , mitte millestki . tegelikult on hästi lihtne vastus , kui sa tahad oma last suunata õigele teele , sa pead seda enne ise tegema . show not fail on ju . tere tulemast QLA kolmekümne teise saatesse ja QLA podcast'is me räägime kõigest , mis on seotud siis võitmisega nii eraelus kui ka äris . ja QLA podcastis me räägime ka võitmisest , räägime rahast , räägime investeerimisest ja räägime nendest põnevatest lugudest , nendest äh, külalistest , kes siin käivad . mina siis äh, , minu , minu kõrval minu vend siis äh, Keir Saumel Vooleid , minu kaassaateju- . tervitus , tervitus . mina siis Christopher äh, Vooleid ja meil on täna külas ei keegi muu kui rahalise vabaduse ekspert Vallo Arumäe . tere tulemast tere-tere kõigile ja kõigile jälgijatele ka ! jah , ja mida Vallo veel teinud on , Vallo , kui ma ei eksi , sa oled isegi äh, , isegi logistikaettevõtetes töötanud äh, , põhimõtteliselt neid juhtinud , oled äh, alustanud , toonud BNi äriplatvormi Eestisse mm , -hmm. oled äh, loonud rahalise vabaduse grupi Starfish Academy , kus inimestel on võimalik siis õppida ja harida ennast läbi koolituste , seminaride ja webinaride . ja ma märkasin , et äh, sa oled äh, pikalt seda teinud , aga üks asi , mis sind äh, natukene on nagu häirinud , on see koolisüsteem , mis ei õpeta seda finantsharidust edasi äh, . ja ma ise tean omas käes samamoodi , et ega koolis jah , majandusetunnid nagu olid mm , -hmm. aga nagu reaalselt , et kuidas rahavoogu juhtida või , või , või , või kuidas kulusi , mille kaudu üldse ja kuidas , kasvõi Excelis neid üles kirjutada , onju . ja , ja kõik see baasteadmised nagu jäävad natuke vajaku mm . -hmm ja ma arvan , et ma tean , miks sa nagu mõtlesin , ma küsin , et äh, mitte sellesama hariduse kohta , vaid et kuidas sa üldse jõudsid selleni , et see on see valdkond , see on see teema , kuhu ma tahan rohkem süveneda mm . -hmm vaata , selle õppimisega on ka see teema , et me ei tea seda , mida me ei tea mm -hmm. ja sa ei oska ka sellest puudust tunda , et kui sa hakkad mingeid asju õppima , siis sa saad aru , et okei okay, , seda oleks võinud hakata nagu varem tegema mm . -hmm. et , et siis , kui mina koolis käisin , siis rahateemades , majandusteemades üldse ei räägitud midagi , keskkoolis ja , ja kuigi ma läksin ka Tehnikaülikooli majandust õppima , siis isegi selle aja jooksul nagu sellist isiklikke rahaasjade juhtimise kohta ma ei õppinud mitte midagi . et kuigi nagu majandusvaldkond võiks eeldada , et seal mid ja eks see tuligi isiklikust huvist ja , ja sageli need äh, otsused ja valikud ongi ikkagi sellest isiklikust valust tulenevalt mm , -hmm. et sa tahad midagi oma elus muuta , eks ju , et sa ei ole rahul selle olukorra , kus sa oled . mäletan seda , ma käisin äh, keskkooli viimases klassis , me pidime endale kirja kirjutama mm , -hmm. kus ma olen kümne aasta pärast mm . -hmm. ja siis meil oli klassi kokkutulek ja siis ma võtsin selle lahti ja vaatasin , ma olen kirjutanud , et äh, ma elan oma majas , mul on pere ja ma tegelen äriga ja , ja siis ma nagu sain aru , et ma tegelikult äh, ei olnud äriga ise alustanud , ma küll olin nii-öelda aktiivselt igapäevaselt sellises tegevjuhtimises ja , ja ühel hetkel ma sa- , sain aru sellest , et äh, et , et ma tahaks juba niisugust nagu otsustusvabadust , ajalist vabadust endale ellu juurde . kuigi mulle töökoht väga meeldis , oli palju väljakutseid , siis mõtlesin , et, et noh , päris elu lõpuni ei tahaks esmaspäevast reedeni tööl käia ja kuidagi see valu nagu aja jooksul kasvas ja ühel hetkel oli siis see tunne , et äh, või no tegelikult ma arvan , see üks tõukaja oli veel see kaks tuhat kaheksa aasta finantskriis . et kuna see kriis oli just tulemas , ma mõtlesin , et okei okay, , mul ei ole mingi erilist ettevalmistust , ma ei ole nende teemade peale üldse mõelnud , ja , ja siis ma sellel hetkel tegingi otsuse , et okei okay, , et ma pean hakkama neid asju teadlikult õppima . ja sealt hakkas nagu see pall vaikselt veerema mm . -hmm. nii et sa kasutasid siis seda kriisiolukorda ära , et omale siis pigem edu luua , kui see , et jääda siis nii-öelda ohvrimentaliteet , et oh jumal . Yeah, absoluutselt olen... , no, et noh , vaata öeldakse , et , et meil on kaks liikuvanevat jõudu , eks ju , üks on valu ja teine on nauding mm . -hmm. ja , ja , ja valu on alati nagu see tugevam jõud , et, et naudingu pärast sa võid ka mingeid asju teha , aga kui sul see võib-olla miks ei ole piisavalt tugev , siis see, see on seal lihtne nagu see asi pooleli jätta . aga kui see valu on nagu piisavalt suur , saad aru , et pagan , ma nagu elu lõpuni ei tahaks nagu samamoodi nagu elada yeah. , et tahaks võib-olla rohkem reisida , tahaks maailma näha , tahaks, tahaks et , et kui ma samamoodi jätkan , siis ma sinna ei jõua , et ma pean midagi muutma mm . -hmm. nüüd on siis okei okay, , kus ma saan siis need teadmised ja , ja , ja oskused , et hakata siis teistmoodi elama . kumba sa ise eelistad siis valu või noodingut ? noh , kui valida on , siis ikka valid noodinguid <laughs> , aga ma tean juba ise , et see , see , see valu on , on kõige parem ja ja kui ma korra mõtlen ka tagasi seda otsust , et ma tegin tegelikult päris sellise järsu kannapöörde , et ma töötasin päris pikalt logistikavaldkonnas , ma olen seal viisteist aastat tegutsenud , mul tegelikult oli ka pealt taha oli kõik üsna hästi , et ma käisin tööl , mul oli väga hea palk , mul oli ametiauto , ma just olin ehitanud endale pangalaenuga maja Tallinnas ja , ja siis ühel hetkel tuli see teadmine , et oot-oot-oot , oot, aga et selleks , et seda elustiili hoida , ma pean jätkama nagu esmaspäevast reedena tööl käimist ja , ja kuna tuli see nii-öelda ka finantskriis ja , ja kulud hakkasid kasvama , sarnaselt tänasele tegelikult , et et mingis mõttes tänane hetk on nagu déjà vu viisteist aastat tagusest ajast , kui ma selle otsuse tegin . ja , ja võib-olla ka praegu , kes kuulavad , eks ju , on see hea hetk korra nagu ümber hinnata , et , et mis su majanduseks ees täna on . kui sul need numbrid enam kokku ei tule , siis võib-olla on see hetk , kus saada nagu targemaks rahaasjades . ja , ja siis oligi see , et ma tegin otsuse ära , et et ma panin endale kuupäeva paika , ma käisin USA-s kaks tuhat kaheksa sügisel , samal , samal hetkel , kui Lehman Brothers ja USA pangandussüsteem kokku kukkus mm , -hmm. läksin oma esimesele investeerimis- ja rahatarkuse koolitusele mm -hmm. ja , ja ma , ja kui see nii-öelda krahh ära käis , ma sain aru , et ma ei ole üldse ette valmistunud . et mul on vaja hakata seda teemat praegu õppima ja need asjad lähevad nagu keerulisemaks , raskemaks ja , ja ma tegelikult ei tea nendest asjadest piisavalt palju . ja , ja siis umbes pool aastat pärast seda ma läksin uuesti USA-sse tagasi , siis ma sattusin ühele nõupidamisele , ühele koosolekule , kus küsiti , et , et kõik , kes käivad täna veel palgatööl ja teil on nagu , kes on mõelnud , et võiks sellest kunagi loobuda , et pange paika see kuupäev , millal te soovite loobuda . ja siis ma mäletan , ma istusin seal USA-s koosolekul , kirjutasin paberi peale esimene mai kaks tuhat üheksa täpselt aastaaeglasest hetkest edasi , et ma selleks hetkeks olin aru saanud , et , et ma tahan ühel hetkel seda kannapöörde teha , ma ei olnud nagu mõelnud , millal see juhtub , aga see , et ma nii-öelda mustvalgelt selle endale kirja panin , siis nagu alateadlikult ma hakkasin nagu selles suunas liikuma . ja põhimõtteliselt pärast siis seda järgmised kuus kuni kaksteist kuud ma väga teadlikult otsisin lahendusi , kuidas üldse sellest äh, nii-öelda oravarattast nagu välja tulla , et , et ma olin võtnud endale hästi suure pangalaenu mm , -hmm. äh, ehitanud nii-öelda nagu täna mm , -hmm. siis kodulaen võttis umbes viiskümmend protsenti minu igakuistest sissetulekutest . ja nüüd samal ajal ma olin teinud otsuse , et ma tahan sissetulekutest loobuda mm -hmm. ja hakata ettevõtjaks , investoriks mm . -hmm. ja , ja see oli selles mõttes päris selline keeruline aeg , et , et ma pidin välja mõtlema , kuidas seda üldse on võimalik teha . ja , ja kuna ma enne sellesse nii-öelda majja kolimist olin jätnud oma eelmise korteri alles ja mida ma välja üürisin , siis ma sain aru seda , et , et üks viis sellest olukorrast välja tulla on see , et et kui inimesed muidu töötavad nii-öelda panustavad oma aega selleks nagu raha saada , nii et ma sain aru ka seda , et mul on võimalik seda aega osta , kui ma müün oma korteri ära mm -hmm. ja ma arvutasin välja , et kui, kui ma müün selle üürikorteri maha , kuigi see nagu ajahetk oli nagu täiesti vale , et turuhinnad olid tegelikult pigem nagu allapoole trendis . aga ma sain aru , et kuna see nii oluline otsus mu jaoks , et kui ma selle korteri ära müün , ma saan osta kaksteist kuud aega ja ma ostan endale kaksteist kuud elamiskulusid ja ma pean selle kaheteist kuuga välja tulema mm -hmm. , sest kui ma välja ei tule , siis mul lihtsalt no, finantsid ei jookse enam kokku yeah, yeah. ja , ja, ja kui sa enne küsisid , et kumb ma nagu valu või naudingu nagu parem , siis , siis mulle kuidagi nagu sobib see , et kui ma olen nagu sihukeses kriitilises seisus või selg vastu seina mm , -hmm. siis tuleb kuskil mingi ekstra käik , mida muidu ei tuleks ja , ja kuna ma teadsin , mul see aeg tiksub , mul see nii-öelda sein nagu läheneb , siis see nagu sundis nagu veelgi nagu kiiremini mõtlema neid lahendusi välja , kuidas siis selleks ajaks nagu välja tulla . nii et see oli selles mõttes selline päris , päris nagu julge , julge võib-olla otsus , ma mingis mõttes hüppasin nagu lennukist alla , lootus , et langevari tuleb enne , kui ma maandun . ja , ja õnneks nii läkski , et täpselt siis , kui see nii-öelda varasem säästud otsa said , siis selleks hetkeks oli ka lahendus , kus siis sissetulekud peale tul mm mhmh mm , ja , ja , ja, ja , ja ma liigukski sinna , mida Christopher sa enne mainitud ka , et , et vaata , sa , sa ütlesid , et just sellisel raskel ajal hakkasid kõike seda õppima , sisenesid sinna . ma ise arvan nagu seda , et kui sa suudad rasketel aegadel teha siis neid paremaid otsuseid või neid teadlikumaid otsuseid , siis ma arvan , et kergetel aegadel või nii-öelda parematel aegadel suudad sa seda nagu seda veel lihtsamini teha mm . -hmm. et see on sama , et investor , kes alustab võib-olla sisuliselt täna , on ju , või , või aasta pärast või , või siin aasta tagasi , versus siin investor , kes võib-olla siin kaks tuhat kaheksateist või üheksateist kuskil nagu nii-öelda tipuaegadel , ja, tipu aegadel, et vahet ei ole , mida sa mingil hetkel ostsid , et siis nagu kõik tõuseb , on ju . ja mm , -hmm. ja, ja , ja on olemas siis selline , ma ei tea , kas ma eesti keeles võin öelda akadeemia , aga Starfish Academy mm . -hmm. et um, kust nagu võib-olla see idee täpsemalt tuli , et , et , et olla see teejuht selle rahalise vabaduseni ja , ja , ja luua inimestele seda rahalist väärtust ? no see tegelikult tuligi sellest samast otsusest , et kaks tuhat kaheksa siis suvel äh, mulle pakuti võimalus siis äh, minna USA-sse äh, Robert Kiosaki ühele kolmepäevasele koolitusele mille nimi vist oli how to predict the future ehk siis kuidas nagu tulevikku ennustada , kus me rääkisime siis tänasest finantssüsteemist , rääkisime sellest , et need mustrid alati korduvad , et see tsüklitega alati need majanduskriisid nagu tekivad ja sealt tuli nagu hästi selge veendumus , et okei okay, , mul on vaja see teema endale selgeks teha . ja siis , kui ma tegin ka selle palgatööst loobumise pöörde ära , siis ma tegelikult sellest otsusest õppima minna kuni selle hetkeni , et ma saingi öelda , et ma olen finantsilt vaba , läks mul aega natukene üle kolm aasta . Hmm. eks ma tegin nagu mingis mõttes nagu üksinda selle teekonna läbi , küll mitte päris üksinda , sest ma olin selles keskkonnas , et ma käisin siis äh, vähemalt kaks korda aastas USA-s , seal oli tavaliselt kuskil kaks-kolmsada osalejat äh, . sa said network ida , suhelda , kuulata teiste lugusid , mida nemad olid teinud ja ma sain aru , et kõige suurem mõjutaja seda tulemuse saavutamiseks oli keskkond , et ma ümbritsesin ennast ühel hetkel järsku inimestega , kes iga päev mõtlesid selle peale , kuidas varaseid luua , kuidas sissetulekuid kasvatada , kuidas äh, finantsvabaduse poole liikuda ja , ja see keskkond hakkas automaatselt mind kaasa tõmbama . ja kui ma läksin sinna esimest korda täiesti sellise rohelisena ja pigem vaatasin teistele alt üles , siis ma avastasin umbes aasta aega hiljem , et tegelikult äh, olid täiesti uued inimesed tulnud , kes vaatasid juba mulle alt üles , kuigi ma ei olnud omast arust väga kaugele jõudnud . et see keskkond hakkas mind nagu kaasa tõmbama ja kaks tuhat üksteist oli siis see hetk , kus ma sain öelda , et , et need varad , mis ma olin loonud , maksid mu ma elamiskulud kinni , ma olin nii-öelda nii-öelda definitsiooni järgi olin finantsiliselt sõltumatu , et ma ei pidanud otseselt nagu tööle minema selleks , et oma elamiskulusid katta , ja siis mõtlesin , et see oleks jube isekas , et ma teen selle protsessi läbi ja , ja siis ei , ei jagagi mitte kellelgi , kuidas see asi nagu käis . ja , ja on alati niisuguseid skeptikuid , eks ju , et kes on lugenud siin kas või neid samu rikasise vaenlase raamatuid , öelnud , et see on nagu täielik jama , et , et just see , et näidata nagu seda poolt , et kui sa võtad need teadmised ja saad sellest nagu tõeliselt aru , mis, see, mis siis tegelikult see on igaühe jaoks võimalik , finantsvabadus on igaühe jaoks võimalik , aga see nõuab otsust , see nõuab pühendumist ja , ja see nõuab nagu toetavat keskkonda . ja siis ma ühel hetkel sain aru , et , et nagu kõi- , minu kõige tähtsam missioon ei ole mitte see , et ma hakkan seda üksinda nagu edasi rääkima , vaid luua nagu selline keskkond , kus inimesed aitavad teisi inimesi mm . -hmm. ja , ja siis noh äh, , tegelikult Starfishi sündimisel läks natukene aega , kaks tuhat viisteist oli siis see hetk , kus äh, Starfishi ka sai käivitatud ja see mõte oligi just see , ettevõtjate ja investorite inkubaator mingis mõttes mm , et -hmm. see on selline kasvukeskkond , kus me kõigepealt siis valmistame nad ette , meil on teatud niisugused intensiivkursused , kus nad saavad siis sellised ütleme , rahatarkuse baasteadmised mm , -hmm. et ma usun , et inimesed , kes need kursused läbivad , noh , teavad rahaasjadest rohkem kui üheksakümmend protsenti inimestest . see juhtub tegelikult nagu kolme kuuga , et see ei ole see , et ma pean olema kuidagi akadeemiliselt tark või mul peab olema mingid eeldused , vaid kui ma otsustan ära , ma hakkan neid asju õppima , sa saad teat põhimõtted , kuidas see varade loomine käib , siis tegelikult iga inimene saab sellest aru . ja nüüd on see , et kui sa oled need teadmised saanud , siis sellest õppimisest ei piisa , kõige tähtsam on siis hakata neid asju nagu ellu viima . ja siis me saime aru , et , et meie fookus peab hoopis minema nagu selle keskkonna loomise peale , kus me toome siis kokku need inimesed , kes igapäevaselt reaalselt investeerivad , kes on juba täna ettevõtjad , aga kes võiksid seda teha pigem koos . ja kui me jagame omavahel neid kogemusi ja teadmisi , siis kõik liiguvad ki Hmm. see on siis äh, justkui keskkond , nagu sa ütlesid , inkubaator onju , mitte siis , et äh, et kõik viskame suure raha rahabotti kokku ja noh okei okay, , kes teeb seal äri omavahel , see teeb onju hmm. , see on nagu okei okay, , sest ettevõtjad on ikkagi ettevõtjad , otsivad alati neid ärivõimalusi onju , aga , aga just see , et äh, mina sain siis niimoodi aru , et äh, et kui startup idel inkubaatorid on sealt siis Tehnopolis ja , ja , ja, ja , ja kui , ja mis nad seal veel on , on ju , ise ka osalenud nendes kunagi , siis see on justkui siis inkubaator sellele , kes võib-olla ei lähe startup'i teed pidi , aga tal on võib-olla traditsioonilisem äri või siis startuper ikkagi ka sobiks endale ? no ma ütleks niimoodi , et , et need inimesed , kes äh, ütleme , finantsvabaduse jõudmiseks on põhimõtteliselt kaks teekonda , üks on ettevõtlus , teine on investeerimine , ideaalis seda võiks olla mõlemad koos mm . -hmm. et on väga palju ettevõtjaid , näiteks , kes on olnud väga edukad ja teeninud äh, väga head kasumit , kes tegelikult ei tea investeerimisest eriti palju mm . -hmm. ja on inimesi , kes on tegelikult investeerimisega , aga nad pole kunagi äri teinud mm . -hmm. ja nüüd on see , et , et , et äri on lihtsalt nagu selle kapitali võimend üksinda kõvasti raha kõrvale pannes ja seda säästes , sest äh, nii-öelda sa saad kasutada teiste inimeste võimendust , kui sa äri teed , eks ju mm . -hmm. et , et noh , seal ongi inimesed , kes juba täna siis on oma peas teinud otsuse , et ma tahan seda rahamängu päris elus mängida mm -hmm. , ehk siis noh , üks ütleme näiteks eeldus , et meie siseringi tulla , on see , et sul peab olema juriidiline käha ja nüüd mõne in- , ütleme nii , kui sa oled juba ettevõtja olnud , siis see tundub nagu noh , kõige lihtsam samm maailmas üldse , aga kui sa oled alguses , siis see tundub nagu nii suur otsus mm . -hmm. ja , ja meil on seal inimesi , kes on võib-olla siin kaks aastat mõelnud , et võiks oma juriidilise keha nagu ära teha ja . ja just see oli värske näide meil sellest nädalast , et äh, kui me siseringikohtumistel kokku saame , siis me äh, anname iga kord endale lubaduse , mis on see järgmine väike samm äh, , mida ma saan järgmise kahe nädala jooksul teha , mis aitab mind ja siis , kui me uuesti kokku saame , siis me kontrollime , kuidas selle lubadusega läks . ja meil on siis niisugune mänguline moment on sees , et , et kui sa nagu tegid oma antud lubaduse ära , saad rohelise kaardi . kui sa tegid , jätsid ühe korra tegemata või jätsid teist korra ka tegemata , siis saad nagu kollase kaardi ja kui sa jätsid kolmas kord tegema , siis saad sa punase kaardi . ja esmaspäeval oli just üks inimene , kes ütles meile , et äh, ma tegin äh, oma juriidilise keha ära äh, põhimõtteliselt esmaspäeva hommikul , sellepärast et ma teadsin , et ma ei taha saada ja ta oli mõelnud selle peale kaks aastat , et ta võiks selle asja nagu ära teha . et see on nagu näide sellest , kuidas selline nagu , nagu toetav keskkond aitab sul neid otsuseid teha , mida sa tegelikult sisimest tulene- peaks juba tegema , aga sa ei julge või see tundub liiga keeruline , ja me saame nagu mingis mõttes nagu nügida heas mõttes üksteist nagu sellest mugavast tsoonist kaugemale ja siis jagada neid kogemusi . ja lõpuks on see , vaata , kui ma ei taha olla see üksik inimene , kellel ei ole ettevõtet loodud või mul ei ole ühtegi investeering Mm -hmm. Accountability ühesõnaga . absoluutselt , hoiad nagu näpu põlsil on ju . ja ma arvan jah , et inimesed on nagu noh , harjumuste loomad justkui , et kui meil on äh, , keegi ütles ka kunagi mulle , üks isegi saatekülaline , kui ma ei eksi , ta nimi vist oli Randi , ja ütles , et inimese keskkond on vist kümme korda võimsam mm , -hmm. kui tema siis äh, tahe või , või see tahtejõud on ju . ma võin arvata , et ma teen , aga täpselt , et see on üks , üks sama põhimõte , mis me ka õpetame , on see , et su keskkond on alati tugevam kui su tahe . et sa võid ükskõik kui palju tahta , aga kui sa ümbritse ennast inimestega , kes ütlevad , et ettevõttes on riskantne , investeerimine riskantne ja ma ühe korra proovisin , kaotasin kõik oma raha , kui sa viibid nagu piisavalt kaua selles seltskonnas , siis su enda usk kaob ära , sa mitte kunagi ei alusta . ja vastupidi , kui sa ümbritse inimeste , kes sind toetavad , kes näitavad oma tegudega , et see on võimalik , siis sa siis on küsimus , et okei okay, , mis on see varaklass , kus sa tahad asju õppima hakata ja siis tulevad juba mingid tehnilised teadmised juurde , aga see esimene peab olema mõtteviisiline tasandil muutus mm . -hmm. ja , ja noh , ma ütlen , me inimestel noh , oleme täpselt nii mugavad , kui meil lastakse olla mm . -hmm. et kui meil lastakse olla nagu mugavad , siis me pigem ei teegi midagi ja see ongi see , vaata , miks nagu headel aegadel võib-olla ei tule nii suuri läbimurdeid , sest noh , kõik teevad , kõigil on justkui nagu hästi ja sul ei ole ka vaja pingutada et noh , üks viimase võib-olla paari aasta näide meil endal on see , et kui me StarFishiga alustasime , me tegime ainult live koolitusi . saime füüsiliselt kokku , meil olid need üldjuhul toimusid Tallinnas , inimesed tulid üle Eesti kokku , osalesid sellel live workshopil . nüüd tuli koroonakriis ja meie ärimudel lendas kohe vastu taevast . meil oli põhimõtteliselt päevapealt see , mida me olime teinud eelmised neli aastat , enam ei töötanud . nüüd oli küsimus see , et mis me nagu edasi teeme ja nüüd see ja kuna me kasutasime seal oma koolitustel siis niis nagu simulatsiooni nagu sedasama Cashflow mängu , mis oli nagu meie õppimistööriist , siis ühel hetkel oli see , et aga me saame kokku selleks , et seda mängu füüsiliselt mängida , kuidas me nüüd seda mängu saame online'is mängida ? ja , ja siis me mõtlesime selle , siin sellise paari kuu jooksul nagu välja , et kuidas seesama füüsiline mäng viia online keskkonda niimoodi , et mitte midagi ei muutu . ja , ja kui me selle lõpuks nagu ära tegime , siis tegelikult meie osalete arv piltlikult kahekordistus , sest ühel hetkel oli inimene , kes oli , ma ei tea , Põlvas kuskil kodus , ke ta sai need algteadmised kätte ja sai inspiratsiooni , et seda teekonda jätkata . nii et jällegi , et see kriis oli nagu ülivajalik muutus , sest võib-olla tänaseni me teeksime seda vanamoodi ja , ja me ei oleks selles kohas , kus me oleme mm . -hmm. ma mõtlesin , ma küsin korra , et sa mainisid äh, varaklasse ja, ja investeeringuid . ma ise usun seda , et kõige parem investeering oled sina ise , inimesena , sa ei saa sellega eksida põhimõtteliselt , no kui eksid , siis tegelikult investeeringud on ju äh, , oskused , teadmised ja nii edasi no kui sa räägid varaklassidest , et kas sul on , kui see ei ole saladus , kas sul on mingisugune lemmikvaraklass või , ja kas see oli su esimene investeering nii-öelda nagu varaklasside mõttes või , või ? ja ma ütleks , et see on tegelikult hästi hea küsimus ja see on võib-olla oluline küsimus igalühel mõelda , kes praegu seda küsimust kuulsid , et et mis on see sinu lemmikvaraklass mm , -hmm. et , et mis ma näen , et üks tüüpiline viga , mida tehakse , on see , et , et sa hajutad nagu liiga vara . Et, et sa üritad nagu igas asjas natuke teha , sa teed natuke ühisrahastust , sa teed natukene mingit Balti börsi , sa teed mingisuguseid , mingid indeksid ja võlakirja , sa , sa hajutad ennast nagu nii ära ja , ja nüüd üks , üks nagu mõte , mis mis , mis Warren Buffett kunagi ütles , on see , et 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 hajutamine on inimestele , kes ei tea , mis nad teevad . et kui sa oled nagu tõeline investor , siis tegelikult nagu pigem sa fokusseerid . et , et alguses sa pead fokusseerima , tulevikus jah , kui sul juba need varrad kasvavad , sa saad hakata hajutama , aga sa ei saa hakata hajut ja nüüd ongi siis see , et , et kui ma selle õppimisteekonnale asusin , siis ma tegelikult üsna alguses panin paika , et mis on see number üks varaklass , millele ma keskendun ja mis on võib-olla see sekundaarne , millega ma tahan ka tegelema hakata ja , ja ülejäänud on need , mida ma kohe välistasin , et ma ei saa hakata nii-öelda , ma ei tea , tegelema ettevõtluse kinnisvaraga ja samal ajal hakata aktsiaid analüüsima , et see on nagu liiga palju korraga ja see oli kuskil kaks tuhat üheksa , mis tuli ka tegelikult läbi sellesama Cash flow lauamängu , et kuna see simuleerib nagu päris elu , simuleerib seda , kuidas nagu rikkad mõtlevad , siis ka selles mängus on erinevad tehingute kaardid ja , ja tehingute kaartides on ka erinevad varaklassid , eks ju , sul on seal ettevõtted , sul on kinnisvara , sul on seal väärismetallid ja nii edasi . ja , ja lihtsalt läbi selle mängukogemuse lihtsalt tunnetades , et mis mulle meeldib , mis mulle ei meeldi ma tegin otsuse , et äriettevõtlus on minu jaoks number üks , ma tahan nagu tegeleda et äriettevõtlusega , see on piisavalt põnev mäng . miks mulle ettevõtlus meeldib , on ka see , et , et kui see õnnestub , siis on kõige parema tootlusega varaklass , sest ettevõtjad loovad kõik , mitte millestki sul ei pea olema mitte midagi , sul peab olema lihtsalt ainult idee . ja kui sa suudad selle idee ellu viia , suudad selle meeskonna kokku panna , sa suudad mitte millestki luua kapitali . ehk selle tootlus võib olla , noh , piltlikult lõpmatus või tuhandeid protsente , versus sa võid ükskõik kui hästi aktsiaturul teenida , sa saad ikka oma mingisuguse võib-olla kaheksa kuni kümme protsenti kätte , onju . ja , ja see sai nagu paika , ma tegin väga selge otsuse seda ettevõtja teed hakata õppima , käisin ennast täiendamas John Maxweli juures veel leadership'i teemasid ja , ja siis ja teine valik oli siis see , et , et ma tahan kindlasti kunagi kinnisvaraga tegeleda , aga ma pean looma äri , mis toob piisavalt palju kapitali , kui sealt tekib kasum , siis seda kasumi ma tahan hakata kinnisvarasse panema . ja see plaan oli täpselt nii lihtne , ma välistasin endale kohe aktsiad , ma välistasin endale kõik nagu muud tegevused , siis ma sain aru , et see võtab liiga palju aega ja , ja kui ma hakkan nagu hajutama ennast , siis ma tegelikult ei saa mitte millestki heaks . nii et põhimõtteliselt selline ma ütleks , ma pakun mingisuguse kümneaastane perspektiivi , kus ma järjest tegelikult tegin seda ainult äriga , erinevate ettevõtlusvormidega . et kui sa võtad selle ühe varaklassi ette , siis iga varaklassi sees sul hargneb see mitmeks tükiks lahti ja , ja seal on juba sul nii palju valikuid , isegi ettevõtluse sees on , sa võid , sa võid luua oma ettevõtte , eks ju , sa võid osta frantsiisi , sa võid tegeleda mingi otsemüügiga , sa võid luua mingi infotooted , noh juba selle ühe varaklassi sees on sul piltlikult neli-viis valikut mm . -hmm. nüüd r ja , ja see ongi see teekond nagu olnud ja , ja ühel hetkel , kui ma selle ettevõtlusega tegelesin , ma sain , panin ka enda jaoks nagu selle nii-öelda põhjatähe paika , et , et , et ma tegelen ainult äridega , mis aitavad inimeste elusid kuidagi paremaks muuta . et , et , et kui sa hakkad ka nagu tegutsema , siis sul tuleb igasuguseid ägedaid võimalusi et inglise keeles on niisugune välja nagu shiny objects syndrome mm -hmm. . ehk siis noh , sul tuleb nii palju säravaid võimalusi ja kui sa nüüd ei ole kindel ja sul ei ole see nagu fookus paiga , siis sa lihtsalt hüppad ühest ärivõimalusest teise ja see lõpuks ei jõua mitte kuskile . ja John Maxwellile kunagi siuke äge näide , et see on umbes sama , et , et kui sa tahad näiteks puud maha raiuda , eks ju , sul on näiteks , kujutage ette , ma olen siin viis puud on siin ees , on ju , siis see , mis tavaline inimene teeb , on see , et ta läheb ühe puu juurde , lööb kirvega kaks lööki ja vaatab , et ups , puu ei kukkunud , lähen järgmise puu juurde , löön seal kirvega kaks-kolm lööki , ikka ei kukkunud . sa käid need viis puud läbi ja vaatad , et ma ei tea , millegipärast ei kuku . Versus see , et sa võtad , sa lööd seda ühte puud seni kaua , kuni see tulemus tuleb . ja, ja , et , et inglise keeles see akronüüm on siis , eks ju , follow one course until successful , ehk siis järgi ühte teed seni , kuni edu tuleb . ja , ja kui ma nagu tagasi ka mõtlen , siis ma olen teinud äh, väga vähe asju väga pikka aega . ma olin logistikas viisteist aastat äh, , ma olen täna BN-id vedanud äh, üle kaheksa aasta , eks ju äh, . seda rahatarkuse kogukonda loonud põhimõtteliselt viimased viisteist aastat , et ma ei ole teinud väga palju erinevaid asju , aga ma teen seda senikaua , kuni tuleb see läbimurre mm . -hmm. ja , ja see on võib-olla üks selline mõte , mida võiks ka mõelda , et kui enda järjepidevus, järjepidevus. , nagu sportlastel , teed nii kaua trenni , kuni lõpuks välja tuleb . järjepidevus ei ole väga seksikas ja. sõna , aga see tegelikult lõpuks toob tulemuse mm -hmm. . kuidagi , kuidagi alati nii on . kus kohas sa ka mingil hetkel saad aru või pead saama aru , et ma olen mingit asja teinud , aga nagu see ikkagi ei ole mulle ? et vaata , ma saan sellest aru ja, küll , et sa teed midagi ja ma usun väga nagu ka sellisesse distsipliine pikaajalisse , see on see sama väga suur trenn , mida me ju kas või täna tööturul näeme , hüppan ühest kohast ühte , teise , kolmandasse , neljandasse , selle asemel , et võib-olla annan natukene rohkem mingil positsioonil või töökohal , käib see klikk ära ja ma võib-olla hakkan paremini aru saama , versus see , et ma olen kolm kuud siin ettevõttes , kolm kuud seal , kolm kuud seal , aga noh , kolme kuuga ma võib-olla ei jõuagi nagu mitte midagi ei saagi tegelikult selgeks ja ma ei saa selles heaks , on ju . aga mis hetkel ka tuleb see või , või sina vähemalt oma elus oled tundnud , et et okei okay, , ma olen seda mingit aega juba teinud , aga ma arvan , et ma peaksin siin mingi pivoti tegema või see asi ikkagi nii ei toimi nagu mm -hmm. ? ehk siis küsimus on see , et , et kus ma saan aru , et , et ma nii-öelda ei pane tuimalt valessuunasse pikka aega . et vaata , sa taod nagu raiud seda puud küll , aga tegelikult välja, ei olegi puu , on ju noh , see sarnane puunäide on seesama palgade kogemus , eks ju , et noh , ma olin , olin viisteist aastat tegelikult nagu palgatööl , milles küll enamus aega ma olin nagu tegevjuhi rollis , ehk siis mul oli selles mõttes nagu tegevusvabadus , otsusvabadus , et oli natuke selline ettevõtluse maiguga palgatöö . aga , aga seal oli samamoodi , et ma läksin nagu seda redelit ja ühel hetkel ma sain aru , et see on vale redel ehk siis see oligi see sama koht , kus ma ühel hetkel siis hakkasin nii-öelda seda rahatarkust õppima , investeerimist õppima , sain aru , et okei okay, , ma olen viis aastat logistikas olnud , ma olen seal nagu teatud nagu edu saavutanud , ma olen seal mingisuguse staatuse saavutanud , aga pagan , see ei ole see redel , ma pean sealt redelist alla tulema ja pean hakkama nüüd kolmkümmend pluss vanuses mingit täiesti uut redelit looma , jätma kõik selle , mis mul on olemas , viskame nagu selja taha . vaat see on nagu hästi raske hetk , et , et , et lasta nagu lahti sellest nagu vanast asjast , mis tegelikult on mugav , mis mingi tasemel ju tegelikult töötab , aga sa saad aru , et pikaajaliselt see ei ole ikkagi see , mida ma tahan . et see on võib-olla kõige niisugusem nagu selgem näide sellisest nagu lahtilaskmisest , aga see tuli sellest mõtteviisi muutusest , et ma tahan teistsugust elu ja see puu või see redel enam nagu selle kohani ei vii , kuhu ma nüüd tahan liikuma hakata . ma arvan , see , võib-olla selle peale peaks siis mõtlema see pika plaan , eks ju . kuidas sa lapsepõlves üldse , kui sa meenutad oma kooliaegu ja ja kas olid samasugune , et ma olingi hästi järjepidev mingites asjades või , või , või , või mul ka seal hüübasin ühest kohast teise või kuidas vanemad ja kes keskkond andis nagu ? tead , ma ei teagi , millest see tuleb , et kas see on nagu kasvatus või on see mingi iseloomujooned , eks ju , aga ma olin , ma olin , olen kogu aeg sihuke hästi järjepidev olnud , et kui ma mingi asja nagu võtan , siis ma nagu naljalt seda pooleli ei jäta , et , et ma käisin trennis päris pikka aega , mängisin võrkpalli noorena päris mitme ma käisin keelte koolis , käisin inglise keelt õppimas kuuendast klassist kuni keskkooli lõpuni . et, et , et mul on kuidagi nagu see tulnud hästi kergelt ja , ja ma , ma annan ka aru seda , et see ei pruugi kõigil kergelt tulla . eriti praeguses võib-olla maailmas , kus need võimalusi on nagu nii palju rohkem , infot on nii palju rohkem , eks ju , et kui kui mina ikkagi nii-öelda koolis käisin , siis ma lõpetasin küll keskkooli Eesti Vabariigis , aga ma alustasin keskkooli , eks ju , Nõukogude Liidus mm . -hmm ja , ja siis oli neid võimalusi nagu nii palju vähem , et , et see võib-olla just nagu kasvamise juures aitas mul niisuguseid nagu distsipliini või järjepidevuse luua ja siis see kandus nagu hiljem edasi nagu ülejäänud ellu , et noh , kui ma sünniks täna uuesti , siis noh , võib-olla see ei toimiks nii hästi , kui võimalusi nii palju on . et ikkagi see liigne valikuvabadus on segadustekitav kohati . Tega... võib olla sekita- , segadustekitav . see on segadustekitav ja ma ütleks , et veel üks selline võib-olla hästi nagu lihtne nagu jutu , jutu poolest nagu lihtne asi , mis mõjutab hästi palju , on julgus otsustada . et kui sa teed selle nagu otsuse ära või võtad selle otsuse vastu ja siis pühendud sellele nagu rajale mingi periood . et noh , sama nagu podcast'iga on mm -hmm. ju , et , et sa üt- , okei okay, , ma hakkan podcast'i tegema , aga sa paned kohe paika , et ma teen vähemalt sada saadet et noh , et , et see on nagu see näide sellest järjepidevusest on ju , et või kui sa otsustad , et okei okay, , ma hakkan nüüd varasid looma ja ma tahan endale passiivset tulu tekitada , et ma ei jäta enne pooleli , kui mul vähemalt viiskümmend protsenti elamiskuludest on kaetud . et , et , et kui see , see miks ja see , see otsus ei ole piisavalt tugev , siis on hästi lihtne minna jooksta mingi järgmise ahvatluse juurde , mida keegi sulle pakub , jätta see asi pooleli , aga sa oled kaotanud kõik selle aja , mida sa juba ehitasid et kunagi vist üks raamat oli , et sa kaevad seda kulda , eks ju yep. , ja saad täpselt selle kulla lähedal ja sa lased selle labida lahti ja lähed nagu järgmisse võimalusse mm . -hmm. et äh... . sihuke anekdoot on ka vist Jukust , et Juku ja siis , Juku ujub siis basseinis on ju , peab siis tuhat meetrit , ma ei mäleta , kuidas see nagu üliteaduselt käis , aga ujub siis basseinis , peab tuhat meetrit ära ujuma pooled siis need otsad on ära ujutatud , siis õpetaja ütleb , noh et pool maad veel on ja siis ta ütleb , kurat liiga raske on ja siis võib tagasi nii-öelda . või noh , tuleb sama palju tagasi yeah, yeah. <laughs> . või oli see üle järve nii-öelda , et pidin üle järve ujuma , aga siis poolel tee peal läin seisma ja ujusin tagasi , et . aga noh , eks ta on , ütleme nii , et ega lõpuks võid ju ka vigu teha ja , ja , ja lõpuks võib-olla see , see põhjus äh, , miks ma seda tegema hakkasin , võib-olla ei realiseeru , kui sellisel moel , nagu sa ar ja tavaliselt ta päriselt ei olegi selline . aga kindlasti , mis ma nagu usun , on see , et sa pead seda protsessi nagu nautima . et , et sa ühel hetkel see protsess muutub tähtsamaks kui see lõppeesmärk . et see lõppeesmärk võib olla nii-öelda hoopis teistsugune , nagu sa arvasid , aga kui sa naudid seda protsessi , sa oled oma tugevustsoonis , sa tunned ennast , seda tegevust hästi , tehes hästi , siis tegelikult on , kõik on jumalast okei okay. mm . -hmm. see , ma , ma korra liiguks selle peale , et sa ise mainisid ka kunagi , et seda , kui palju sul raha on ja saad mõjutada oma käitumist ja tegevustega , rääkisime siin harjumustest , asjadest . sa oled väga tugevalt , korra Christopher , Christopher mainis ka , just nagu noored ja lapsed , eks ole , kogu see kool on ju , ja lapsed on meie tulevik . mida sa näed , et täna saaksid siis vanemad öö, oma lastega teha öö, palju paremini või , või siis olla eeskujuks , eks , et mida , mida nagu kõik selles suunas saaks nagu tänases ühiskonnas paremini teha uh , -huh. et lapsed võib-olla oleksid juba varemalt rahateadlikumad no? , on no, ju . ütleme nii , et lastega on selles mõttes hästi lihtne , mul endal väiksed lapsed kodus ja , ja üks on see , mis sa talle ütled , teine on see , mida sa teed mm . -hmm. ja , ja lapsed jälgivad käitumist , eks ju . ehk siis noh , tegelikult on hästi lihtne vastus , kui sa tahad oma last suunata õigele teele , sa pead seda enne ise tegema . Show , not tell kuidas sa saad lapsele rahatarkust õpetada , kui sa ise rahatark ei ole ? ja nüüd see võib olla jälle selline nagu motivatsioon täiskasvanud inimese jaoks , hakata rahatarkust kasvõi sellepärast õppima , et olla oma lastele parem eeskuju . sest sageli , mis meil juhtub , on see , et , et me põlvest põlve kanname sedasama mustrituga edasi . nüüd on küsimus , kes on see nii-öelda liige siis seal põlvkonnas , kes seda mustrit muudab ja , ja nüüd on see , et , et ma võib-olla ei ole kunagi seda teemat õppinud , aga kuna mul lapsed väiksed , ma ütlen , et okei okay, , ma peaks selle asja ise selgeks tegema , et ma saaks ka oma lastele anda parema eeskuju . nii et ma ütleks , et kindlasti hakkab lapsevanemast endast pihta . ja , ja siis on see , et , et saad hakata neid väikseid harjumusi tekitama , et mida , mida varem , seda parem . noh , te ilmselt teate ka , et esimese seitsme eluaasta jooksul enamus meie alateadvusest kujuneb , kõik ülejäänud elu on põhimõtteliselt selle automaatrežiimil . et, et on nagu väga nagu pika vinnaga , ehk siis seetõttu ongi , et kui ma ei tea , laps on juba selline viis-kuus , noh , see sõltub ka sellest , et kui kui palju ta ise nagu huvi tunneb , et seda ei saa ka nagu peale suruda , aga no ma arvan , sellise kuuesega juba mängida mingeid lauamänge või lugeda mingeid raamatuid , mis õpetavad niisugust äh, rahaga seotud harjumusi või näiteks kuidas iseendale esimesena maksta , mingi purgisüsteem tekitada , et see on juba nagu teostatav ja kui see on nagu varajases eas nagu ära tehtud , siis see huvi ja , ja need teemad lähevad palju lihtsamalt edasi mm -hmm -hmm -hmm. . märgates ise ka siis äh, enda , enda väikse , väikse beebi puhul , et siis noh , natuke vara on veel , on ju , aga , aga elukaaslane teeb nagu ka mingisuguseid mentorlasi ja , ja , ja räägib ja siis noh , ärijutt on nii palju nagu kodus , kuigi see noh , alati kõige parem ei ole , et kogu aeg palju businessist räägid , aga siis vaatad , et noh , jumal , et see kuuekuune beebi nagu või viiekuune beebi teab rohkem <laughs> , kui mina teadsin <laughs> viieaastasena , et noh , et mis see siis see äh, lead interest seal võib olla nagu teadmiste mõttes yeah. no, on ju no teine ka beebi on teinud hea valiku , et mõlemad vanemad on rahatargad , et see on , eeldused on head . beebi , noh jah , tema valis meid , jah . see on fun , aga ma mõtlesin , ma küsin korra , et äh, Me, me, me rääkisime siin harjumustest , me rääkisime siin varaklassidest , me rääkisime mugavustsoonist ja sellest otsuste vastuse võt- , vastuvõtmisest . mind ennast huvitab see , et kuidas sinu otsustusprotsess välja näeb . kas sa analüüsid väga palju enne , kas sul on vaja datat nii-öelda , informatsiooni on ju , palju , või sa teed vaatad , okei okay, , kuidas ma tunnen ennast mm , -hmm. kas see on kuskil kombinatsioon , kas mm -hmm. mul peavad mingisugused asjad , kuidas sinu see mm -hmm. otsustusprotsess justkui ? ma ütleks seda , et seda väga raske nagu kuidagi nagu selgitada , aga ma hästi palju ikkagi nagu usaldan intuitsiooni ja sisetunnet . et , et võib-olla ka see , et , et noh , et aja jooksul on saanud nagu enda peas selgema see , mida ma tahan teha . ja ma mäletan seda , kaks tuhat üheksa oli üks aasta , kus ma siis osalesin ühes coaching programmis , mis oli kolmekuune programm ja siis üks selle programmi ülesannetest oli mõelda , mis on mu isiklik missioon elus . ja kui see sai nagu läbimõeldud rahulikult ja enda peas nagu paika pandud ja ma kirjutasin midagi niisugust , et mu missioon on inspireerida teisi inimesi elada , elama tähendusrikkamat elu . ehk siis kõik , mis aitab kuidagi inimeste elusid nagu paremaks muuta ja inspireerida , on see , mida mulle meeldib teha . ja nüüd , kui see isiklik missioon sai paika , siis ka nende valikute otsuste tegemine äh, rajaneb nagu sellel põhimõttel , et okei okay, , see on äge väljakutse , see on võib-olla väga hea teenimisvõimalus , aga kas see aitab inspireerida inimesi elama paremat elu või mitte ja kui ta seda ei täida , siis ma pigem seda valikut ei tee . et , et võib-olla niisugused nagu sisevaatlused või enda sees nagu paikapanek , et mida ma tegelikult ikkagi tahaksin teha ja , ja kui sa selleks hetkeks saad aru , et need on need asjad , mis sulle pakuvad , eks ju , et see noh , miks me Starfise'i teeme , me ei hakka Starfise'i tegema sellepärast , et nagu palju raha teenida , see on lihtsalt see , et see oli puhas isiklik missioon , ma sain aru seda , et , et see , et ma olen üksinda finantsselt vaba ja mul ei ole ühtegi sõpra , kellele helistada , et minna kuskil , ma ei tea , nädala sees reisile , siis see ei ole nagu hea olukord , et , et hakata sellest pihta , et , et ma saan tegelikult oma lähikondlik , kondlasi mõjutada sellega , et neile teadmisi edasi anda nüüd loomulikult igaüks valib ise , kas ta tuleb selle teele või ei tule ja ja mis on hästi huvitav , on see , et nagu väga vähe väga lähedasi sõpru on tegelikult kaasa tulnud , aga sul seal teekonna käigus see, see seltskond ja , ja keskkond muutubki ja sa leiadki endale need uued inimesed , kellega ongi sul koos huvitavam . aga see hakkab sellest pihta , et sa saad aru ise , mida sa tahad teha , mis on sinu missioon mm -hmm. ja siis need valikud selle põhjal teha on palju lihtsam mm -hmm. . Uh, jah , ma olen täitsa sada protsenti nõus , et ega noh , kahjuks paratamatult elus on nii aga , ja mingil hetkel tuleb teadlikuid valikuid teha , et kui oled terve elu ühe sõbraga olnud , siis on noh , kas ikka vahva ja kõva sõber on olnud või oled samas kohas ja samas augus istunud põhimõtteliselt ? no see ära, ütleme , see on nagu ideaalne , kui , kui satub nii , et sul on nagu lapsepõlvesõber , kellel parasjagu on ka samad huvid mm . -hmm. et mul üks selline kogemus on , et mul oli , oli kunagi üks lapsepõlvesõber , kellega me väga palju veetsime aega koos , vanuses ma ei tea , kaheksa kuni kaksteist , ja , ja , ja kellega me siis , teed läksid lahku , tema kolis ära , mina läksin oma elu elama ja siis umbes kakskümmend aastat hiljem täiesti juhuslikult kohtusime ja siis selgus , et ta on tegelenud viimased kakskümmend aastat äh, selle optsioonide müügiga ja , ja börsi kauplemisega ja investeerimine on tema igapäevaelu uh . -huh. ja siis meil oli kohe juttu teema uuesti tagasi ja see on niisugune huvitav kombinatsioon , kus siis su nagu need lapsepõlve nii-öelda ühisosad tulevad kokku ja siis ka see tänapäeva ühisosa tuleb kokku , et kui selline kombo tekib , see on nagu suurepärane , aga see on väga haruldane juhus . jah , ega me samamoodi lahti ei saa vist niisama , et noh jah . no te liigute <laughs> sama <laughs> rada ka , nii et teil on lootus , et hoiate üksteist koos . jah , aga ma jõuan nüüd korra sinna ka , et kellele sina siis oled üles vaatad , kes on sinu nagu need nii-öelda mentorid või eeskujud , et muidugi minu jaoks on alati see kõige tähtsam , et okei okay, , kes mina olen kümne aasta pärast , on ju , ja kuidas see inimene siis ütleks mulle täna mingisuguseid asju , noh , et see on nagu see ultimate nagu eeskuju , et kes ma tulevikus olen . aga kui sa vaatad siis näiteks noh , teiste inimeste poolelt , kes sind kõige rohkem on influentsinud ja kes täna siis sinu jaoks on nagu mm , -hmm. et . ma arvan , et on ikkagi inimesed , kes on kuidagi oma ajaga suutnud nagu rohkem teha , kui sa nagu kujutad ette , siis see võimalik on . et , et kuna ma ise seda äri nagu rada olen käinud , siis ma just olengi vaadanud selliseid äh, äh, sari ettevõtjaid , eks ju . et , et , et kui neil on täpselt sama palju tunde päevas kui mul ja nad suudavad luua kümneid , kui mitte sadu ärisid mm , -hmm. siis seal peab olema nagu selles mõtteviisis , distsipliinis , käitumises midagi täiesti teistmoodi ja see on minu jaoks hästi põnev , et saada aru , kuidas nad seda teevad , et mm -hmm et kui me siin kurdame , et ma ei tea , meil on siin üks või kaks tegevust ja , ja aeg saab otsa , et siis kui me mõtleme , ma ei tea , Richard Branson'i või , või Elon Muski peale , et , et et , et, et mismoodi nad on nii-öelda suutnud sellise nagu äriimpeeriumi nagu üles ehitada , et ma arvan , et sellised edulood on ägedad . noh , tavaliselt on muidugi see , et , et need on niisugused nagu suured nimed , eks ju , mis jäävad nagu kõlama , aga selleks , et nagu neid asju õppida , sul on vaja inimest , kes on kas või üks või kaks sammu sinust ees , kui ta on natukenegi sinust eespool , et siis see on täiesti piisav selleks , et äh, talt midagi õppida , nii et ma arvan , siin Eestis on ka ju näited , eks ju , kes siin on , et ähm, Sõõrumaa . Sõõ- , Urmas Sõõrumaa ja , ja Margus Linnamäe , eks ju , kes on ehitanud ka nagu kümneid ja kümneid ettevõtteid , teinud sedasamas siinsamas Eestis ja , ja nüüd on see okei okay, , kuidas nad seda teevad ? meil just on tulemas tegelikult siin oktoobri alguses üks neljapäevane väl võib-olla nagu majandusliku heaolu tasemel olevate inimestele , kes siis on ettevõtjad , investorid ja , ja lisaks siis äh, külalisesin- ongi meil Urmas Sõõrumaa , nii et äh, ma väga põnevusega ootan ise ka seda äh, , mis ta nagu räägib ja , ja kuidas ta nagu mõtleb , et äh, seda on alati kindlasti midagi õppida , mingid väiksed võib-olla detailid ja tükid , kuidas sa oma mm. päeva korraldad , kuidas sa mõtled äh, , kuidas sul on see elukorraldus nii , et see on võimalik mm. . ma tihtipeale arvangi seda , et äh, need inimesed teevad lihtsaid asju , ja need lihtsalt teevad neid . Nad teevad kiiresti ja nad teevad järjepidevalt uh . -huh. ma arvan , et seesama , millest me ennem rääkisime , et tihtipeale ma arvan , et lihtsaid asju on väga raske teha uh . -huh. väga raske on ju minna tänasel ajastul võib-olla , ma toon näite , iga päev kell üheksa magama uh . -huh. väga raske on iga päev kell viis või kell kuus üles ärgata uh . -huh. väga raske on , ma ei tea , iga päev trennis käia uh , -huh. iga päev liikuda , täiesti nagu tavalised asjad , pole mitte midagi supererilist aga ma arvan , et pika aja peale nagu sinu elukvaliteet mõjutavad väga . noh , vaata , et harjumused ongi nagu liitintress mm , onju -hmm. . et need väiksed sammud , mis sa iga päeva teed , ehitabki seda distsipliini ja see lõpuks väljendubki võib-olla kahekümne aasta pärast . et mulle alati meeldib see toidu võrdluseks , et kui, kui ma söön , söön täna hamburgeri , onju , või söön iga päev hamburgeri , siis mu ka järgmine nädal ei juhtu mitte midagi . aga kui ma teen seda järgmised kakskümmend aastat järjest , siis mu tervisega juhtub midagi . et see liitint millele ma tähelepanu pööran , kui palju mul on seda stressi , kui palju mul niisugust nagu vabadust oma elus , et see kõik hakkab mind mõjutama mm . -hmm. kuidas ? jah , küsi . jaa , jaa , ei , see oli nii huvitav , et just äh, Sõõrumast juttu tuli , et ma ükspäev nagu , ma ei tea , isegi lihtsalt nagu guugeldasin teda , et muidugi ma tean , mis ta teeb ja mis ta on nagu üles ehitanud , aga isegi nagu Eesti mehena ma vaatan seda Vikipeedialisti nagu , mis ta on ära teinud , siis mõtlesin nagu , jah , ei tee nagu , et , et noh , üks asi on see , et sa teed palju asju , aga et sa ehitad väga palju asju üles , aga mis on ka nagu väga edukad mm -hmm. . küll kinnisvara , küll foorus , küll need erinevad uue , uss need turvaasjad , kõik noh , kõik need ja seal veel mingid spordiasjad , ärgid , särgid , sa mõtledki nagu , et kuidas sul on üldse aega teha neid kõiki asju nagu edukalt , et okei okay, , võta vähemalt üks asi ja tee edukalt . noh , vaata , see ongi selle äri võib-olla üks eeliseid on see , et sa saad võimendada inimesi , aga sa pead oskama seda võimendust nagu teha , et , et ma arvan , et see on ikkagi selline võib-olla oskus siis kuidagi paremini delegeerida , rohkem usaldada , leida neid õigeid talente , kes su ettevõtjad edasi veavad , sest ega . British Branson ja , ja ilmselt Urmas Sõõrumaa sama moodi , et ta ei ole igal pool ju selles hands on mm , -hmm. ta pigem on visionäär , kes pannab selle idee välja , tal on juba kapital , millega seda teha ja sa leiad endale nagu väga tipptasemel juhid , kes seda asja lõpuks nagu käima peavad ja sa oled seal nagu pigem see mentor ja nagu tugi kõrval . et , et noh , et sinna jõuda , seda , selline väike ettevõtja lõks on alati see , et ma tahan teha asju ise , eks ju , et , et kui sa tahad , et asjad oleks hästi tehtud , siis ma pean ise tegema . Ja, kellegile usaldada ka ei julge , onju . kellegil usaldada ei julge , eks ju , aga ühel hetkel sa pead hakkama nagu usaldama ja , ja nüüd ongi see , et kui kiiresti ma sellesse jõuan , et , et ma usun seda , et kui ma annan seda teisele inimesele , siis see teine inimene teeb seda vähemalt sama hästi või veel paremini kui mina . ehk siis hakata ümbritsema ennast inimestega , kes on sinust paremad . et see on ka ma arvan üks selline elufilosoofia või mõte , kui äri teha , et et ütleme , nõrgad juhid on need , kes siis palkavad endale ümber inimesed , kes on sinust nõrgemad , et sa , sa nagu nüüd tark juht on see , kes ümbritseb ainult inimestega , kes on kõigest sinust paremad . ja sa oled võib-olla see nii-öelda dirigent , eks ju , kes need otsad omavahel kokku viib , aga sa leiad nagu igas selles tükis , mis on ettevõtte kasuks vajalik , leiad need professionaalid mm , -hmm. on ju . ja ma just rääkisin ühe , ühe Šoti ettevõtjaga , kellega ma koos kunagi USA-s seda õppimisteekonda alustasin ja , ja nad esitasid ka korral sellise mingi kolmesaja viiekümne korteriga kinnisvara portfelli endale seal Šotimaal üles ja siis , kui ma küsisin , et mis on see õppetund , mida sa iseendale ütleksid kümme aastat tagasi , kui sa alustasid , mille peale sa sel hetkel ei tulnud , ütlesid , et kõige suurem asi on see , et ma oleks kohe investeerinud rohkem inimestesse , ehk siis ma oleks võtnud kohe tippjuristid , ma oleks võtnud kohe need tippinimesed , kes oleks seda asja hakanud tegema , oleks jõudnud lõpuks palju kiiremini , see tulemus on ju , aga kui me hakkame seda teekonda alguses siis tuhtub , et me kuidagi nagu säästame läbi ennast sellest asjast , et me eriti palju ei kuluta , hoiame siin meeskonna peal kogu iga poolt hoiame kokku , aga see lõpuks nagu pikas perspektiivis aegustab seda teekonda täielikult maha . et , et kui teha nagu jällegi tagantjärgi tarkus on ju , veel kiiremini , veel rohkem investeerida inimestesse , leidagi need tippjuhid , võib-olla palgatagi natuke kallimad inimesed , aga siis ka usaldada , et selle tulemusena ettevõte jõuab palju kiiremini nende tulemusteni , et see on kindlasti , ma arvan <laughs> see on , see on hea point , jah . mõtlesin , ma küsisin mingi kolm küsimust korraga peast läbi ja siis mõtled , et okei okay, , mida ma siis nagu küsin , aga , aga , aga rääkides nagu juhtimisest , et ma arvan , et , et hea juht olla on ülimalt keeruline tänasel ajastul , eriti , eriti nende , kuna nutiajastu on ka , vaata , väga palju , noh , mina koolis käisin , siis olid nagu nuppudega telefonidel , on ju , et , et aga vaata , kui kiiresti tehnoloogia areneb , on ju , ja siis , mis siis kümne aasta pärast on , ei kujuta ette , kõik annavad prille peas ja kõnnivad kodusentringi või , või , või ma, ma, ma tõesti ei kujuta ette . aga see juhtimine , inimeste leadershipi oskused , mis sa ise näed nagu , et kusmaalt jookseb see , jookseb see piir , kus kohas ma mängin seda ülemuse kaarti , kus kohas ma mängin seda sõbra kaarti , ja kus kohas ma olen siis see nii-öelda see observing või see vaatleja rollis , on ju mm . -hmm. et vaadates , et sa oled BNIs nice põhimõtteliselt juhtival positsioonil , kuid mitte hands on mm , -hmm. enam , et sa oled suutnud exit ida sellest mm -hmm. nii-öelda hands on positsioonist ja , ja samal ajal viies ka läbi siis noh , aktiivselt siis Starfishis ka , aga kohati hakkad siis mm -hmm. ära dirigeerima , on ju jah ja, , seal on ka päris palju juba Starfis inimesi , kes tegelikult teevad koolitusi minu eest , et ma olen mm. mingites rollides , aga tegelikult järjest vähem . see on tegelikult väga raske , just see , see lahti laskmine on nagu raske , sest sa tead , et mingitel hetkedel sa saaksid teha paremini mm -hmm. või sul on rohkem kogemusi ja see justkui tõmbab , et ma peaksin hands-on minema , aga siis sellel hetkel öelda , et ei , see ei ole nagu pikaajaliselt nagu jätkusuutlik . ja , ja, ja seal võib-olla ongi alguses ongi nagu raske seda muutust nagu teha , aga lõpuks see asi nagu , nagu töötab, et, jah , eks see juhtimine on omaette selline teadvus , et , et lõpuks , lõpuks hakkabki su enda sellisest käitumisest pihta , et kui palju sa usaldad teisi mängijaid . et kui me StarFise'i alustasime , siis me tegelikult teadlikult otsustame või loome ettevõtjate organisatsiooni . et ma arvan , et üks selline võib-olla noh , kõige suurem mõtteviisi erinevus nagu sellise ettevõtja ja juhi ja võib-olla palgatöötaja vahel ongi just see nagu see vastutuse võtmine ja kui me Starbis hakkasime tegema , siis me otsustasime kohe ära , et et me leiame nagu selles igas lõigus nagu ettevõtjad , kes on juba selles lõigus professionaalid , kellelt me saame seda teenust vaheldusel osta , me ei võta endale palgatöötajaid ja me panime paika sellise täiesti nagu flat struktuuri , mis tähendab seda , et me oleme kõik ühel tasandil , mina täna ettevõtte asutajana ei ole kuidagi kõrgemal kui näiteks äh, sotsiaalmeedia koordinaator sest see sotsiaalmeedia koordinaator , tema vastutusala on sotsiaalmeedia , ehk siis mitte keegi , tema nii-öelda ei saa tulla ütlema temale , kuidas ta peaks oma tööd tegema , isegi kui ma olen ettevõtte asutaja . et me tegime sellise , selle süsteemi nimi on Holakraatia , võib-olla olete kuulnud , võib-olla mitte , me hakkasime seda kasutama umbes neli aastat tagasi ja see ongi põhimõtteliselt selline juhtideta juhtimise nagu põhimõte , kus on olemas siis nii-öelda , et igalühel on nagu mitmeid rolle . Uh, igaüks on nagu sada protsenti vastutav uh, oma rolli tulemuste eest uh, . sul ei ole mitte kedagi , kes sulle ülesandeid annab . et just nagu luua selline , ettevõtja proaktiivne nii-öelda mindset , et uh, , et kui sul nagu palgatöötajad , siis need palgatöötajad ootavad , et tuleb keegi targem mees , annab sulle ülesande , kuidas seda asja nagu teha . siis meil on pigem nagu vastupidi , et , et igaüks peab ise näitama initsiatiivi ja kui sul on see sinu lõik ja see ei tööta , sa pead ise selle välja mõtlema jah , me saame , ma ei tea , tagasisidet anda , me saame mingeid mõtteid jagada , aga sina pead tegema selle otsuse , kuidas lõpuks selles asjas see tulemus tuleks . et just selline nagu vastutuse nagu õppimine on võib-olla olnud üks selline võtmesõna mm . -hmm. ja , ja ma mäletan , kust see Starfishi nimi üldse tuli , me kunagi , kui ma olin Robert Kossaki meeskonnas , siis me tegime niisuguseid asju nagu bookstudy ehk siis me pidime nagu aeg-ajalt lugesime mingi ägeda raamatu läbi , siis me jagasime neid muljeid ja üks raamat , mis me lugesime , oli niisugune pealkiri nagu The Star ehk siis äh, Starfish on , eks ju , meritäht ja Spider yep. on ämblik ja, ja see sümboliseeris nagu kahte tüüpi organisatsioone . Spider on siis selline tsentraliseeritud organisatsioon , et kui su selle organisatsiooni pea maha võtad , siis sul see kogu organism sureb ära . siis Starfish on nagu , sümboliseeris detsentraliseeritud organisatsiooni , kus on see , et kui sa selle Starfishi nagu selle ühe jala maha võtad , siis mitte see Starfish ei jää iseellu , vaid ka see üks jalg kasvatab üle nii-öelda keha külge ja sa ei saa seda selles mõttes nagu ära killida , sest mm. sind juhib nagu mingisugune filosoofia nagu hüdra . nagu hüdra jah <laughs> , et, et , et see oligi nagu üks selline teadlik otsus , et äh, , et kui me alustasime , et me ei loo sihukest nagu hierarhiat , me loome täiesti flat struktuuri , me loome vastutuse ja me loome niimoodi , et meid juhib see filosoofia . meil ei ole vaja mingit ühte tarka inimest , kes teaks kõiki vastuseid , vaid meil on see filosoofia , mis meid hoiab , kui me paneme paika missiooni , miks me seda teeme mm . -hmm. meie missioon on täna aidata ettevõtted ka inimestele saavutada rahaline vabadus elades harmoonilisest elu , kus see missioon on paigas ja igaüks oma lõigus mõtleb , et kuidas nüüd selles minu lõigus ma saan seda missiooni täita ja sa võtad selle vastutuse , siis tegelikult see orga- , see organisatsioon hakkab nagu ise tööle . et see on olnud selline päris , päris põnev protsess , võib-olla uute meeskonnaliikmete lisandumisel on olnud selle võrra nagu keerukam seda muutust nagu teha , aga , aga see on nagu natuke niisugune sada kaheksa kraadi vastupidine mõtlemine mm . -hmm no umbes nii nagu BNi-s on , eks , et et BNi on täna organisatsioon , mis aitab siis äh, ettevõtted oma äri kasvatada läbi siis nii-öelda äh, üksteise aitamise ja läbi soovituste . ja selline tavaline turunduse mõtteviis on see , et kui ma tulen näiteks sellisele BNi koosolekule ja mulle antakse kolmkümmend sekundit aega oma äri tutvustada , siis ma pean ennast suutma teistele liikmetele maha müüa , et see on , ma kasutan seda justkui nagu reklaamiminutina <susur> pilt , pilt , lifti . nagu no, lifti kõne , eks . tegelikult on see täpselt vastupidi , sa ei pea mitte midagi mitte kellelegi maha müüma . kui sa võtad , et see seltskond seal ruumis on sinu äh, laiendatud turundusmeeskond ja sa pead lihtsalt talle õpetama , kuidas ta , kuidas see seltskond saaks sind paremini tutvustada väljaspool BNi-d , siis see on see , mis sa pead tegema , eks sa muutud nagu no, müügimehest , sa muutud tegelikult koolitajaks ja sa näed , et kõik see seltskond tegelikult võiks olla nagu see nii-öelda minu turundusmeeskond , selle asemel ma nüüd müün selle ühele inimesele maha . kuigi see vend tegeleb täiesti ja. teise valdkonnaga , on ju ? ja nüüd , kui ja. sa võtad selle nagu lihtsa matemaatika , on ju , ütleme nii , et igal inimesel , noh , see on välja arvutatud , eks ju , et keskmiselt selline tuhat , tuhat, tuhat viissada kontakti on igalühel meil . kui sa teed telefoni , võid teha praegu oma telefoni värpiku lahti , vaadata , mitu kontakti sul on , ütleme tuhat viissada kontakti . nüüd , kui sul on , ma ei tea ehk siis selle igal kolmekümnel tuhat viissada kontakti ja kui tema teab , kuidas mind tutvustada oma kontaktvõrgustikus , siis see on nagu meeletu võimendus . et , et , et need on niisugused nagu , see on see , miks ma ütlen , et see rahatarkus ja , ja kõik need asjad hakkavad nagu mõtteviisi muutusesse pihta ja , ja sageli need asjad , mis lõpuks töötavad , on võib-olla sada kaheksakümmend kraadi vastupidi sellele , mida ma terve elu olen arvanud , kuidas peaks asju tegema , aga ühel hetkel see töötab täpselt vastupidi ja , ja see ongi see , lihtsalt see kogemus ja , ja need isiklikud õppetunnid , kus sa lõpuks saad aru , et äh, võib-olla ma lihtsalt olen ise varsti mõelnud varem mm . -hmm. sellise , sellise sama vaate , eelmine kord , kui me rääkisime äh, podcast'is äh, sellest , et sa oled õige ettevõtja siis , mitte kui enamus ettevõtetes , on see , et äh, et äh, juht läheb ära , ettevõte sureb ära , siis mm -hmm. teine on see , et okei okay, , juht läheb ära , ettevõte töötab edasi mm , -hmm aga kui juht läheb minema , noh , nii-öelda annab siis üle , aga ettevõte kasvab veel , et siis sa oled nagu see , see, see , see õige juht . niisugune huvitav raamat on , ma lisan siia märkusõna , ka on äh, , kuidas ta olen, nüüd , Barbarians to Bürokrats inglise keeles , siis Barbarist äh, bürokraadiks . ja seal on siis toodud äh, , ma olen vist varem ka isegi pood , kas seda nimetatud ei ole ? võib-olla oled küll , kindlasti . okei okay. äh, , ühesõnaga , idee oli lihtne , et äh, , et äh, on siis see founder , see visiooniga inimene , kes tuleb ja sisse ja tal tuleb see idee , see meeletu tahe , visioon , kõik on nagu olemas , silmad säravad , hakkab inimesi nii-öelda enda juurde tõmbama ligi . siis tulevad need võitlejad , barbarid nii-öelda , nui käes , ma annan hagu , ma teen kõik jumala eest , on ju , et ja ma usun sellesse visiooni , sellepärast et võib-olla , võib-olla ta on ettevõtlikkuse mindset'iga , aga tal ei ole sedasama riski äh, , riskivõtmise või kuidas ma ütlen , Risk appetite inglise keeles , eks ta ei taha see, nagu sama riski võtta yeah, , et, yeah, noh, yeah, et noh , ja et noh , asi läheks nii-öelda aia taha , on ju , siis kohtus , kes vastutab ikkagi founder , on ju uh, . siis sealt edasi , kui ettevõte kasvab , on ju , tulevad need builder'id , ehitajad mm , -hmm. nemad siis uh, toovad meeskondi juurde , nad laiendavad seda meeletult ja nüüd nii-öelda selle kõveriku peal hakkab asi nagu kukkuma ka , sest seal oli miljoneid study'si tehtud või tuhandeid , tuhandeid study'si tehtud , uuringuid , kuidas riigid sünnivad ja surevad mm -hmm. välja mm -hmm. ja samamoodi ka ettevõtted . ja samal hetkel , kus on see nii-öelda tipp-point mm -hmm. või see yeah. just , siis on administraatorid , kes on siis sellised noh , pool soe , pool külm , pool soe , üks päev on hästi , teine päev ei ole hästi , on ju . siis on need äh, bürokraadid mm , -hmm. kes tegelikult kogu aeg toodavad seda rohkem negatiivsust , onju , et noh , tegelikult see ei ole hea ja see on halb ja see võiks parem olla . Neid tegelikult on ka vaja ettevõttes , sest nad mm -hmm. mõtlevad mõnikord kriitilisemalt ja siis founder võtab sellest või builder'id võtavad sellest , et ahah , okei okay, , see on , seda protsessi saab paremaks teha , nii et noh , mõnikord on nendes kasu ka , aga üldisest pildist nad tõmbavad neid administraatoreid alla ja kõige lõpus on siis aristokraadid mm . -hmm. aristokraadid , neid vabasõja ei võta mm . -hmm. Nad on see viimased kümme protsenti , kes ala , iga aasta siis kuskilt lahti lastakse ja nii edasi , mõeldakse , miks meid lahti lasta . aga tegelikult see te ei huvita , mis ettevõttes toimus , on ju . või kui juht on aristokraat , no see on kõige hullem . sest lihtsalt pumpab raha välja ja that's it . aga nüüd seitsmes nii-öelda sellest kuuest inimesest on sünergia looja , synergist mm . -hmm. ja hea näide on Apple , sest Apple'i asutas Steve Cook . Steve Jobs, Jobs. , jah , mitte Steve Cook , Steve Cook on bodybuilder uh, . Steve Jobs uh, , aga visiooni kannab edasi . Tim Cook on vist ta mm -hmm. , just , otse lõpuks läks <laughs> segamini . ja tema on see sünergia looja , kes siis võtab need Bilder'id , Explorer'id ja nii edasi . see vundamendi filosoofia ja , ja see , mida me tahame teha , on nagu paigas ja nüüd nad juba , sa leiad endale järgmise juhi , kes opereerib juba nendes nagu piirides on ju ja, . jah , täpselt . ja ma mõtlesin , kuna sa rääkisid sellest Meri tähest ja , ja , ja selle Starfishist , jah , ja, ja , ja selle Spiderist on ju , siis enamus ettevõtteid on ikkagi ju ämblikud põhimõtteliselt . jah , ja kui sa võtad näiteks meie idanaabriteks , siis seal on ja. nagu täiesti hierarhia ülevalt talle , eks ja, ju , et sa võtad juhi maha ja sa teed , organisatsioon on põhimõtteliselt kadunud , eks ju mm -hmm. . et ta ongi nagu täiesti sihuke nagu teine , teine lähenemine ja see , kuidagi see , see Starfishi nagu see nimi tekkis nagu hästi vahvalt , et me tegime kaks tuhat kaksteist tegime ühe suure ürituse just meie idanaabri juures , et kui me ka Sakiga tegime koostööd , siis me teadsime seda , et ei ole mitte kunagi Venemaal käinud ja siis me tegime ühe suure , suure ürituse Moskvas , kus oli siis mingisugune viis tuhat osalejat ja , ja me ei ole mingeid seminare korraldanud , meil lihtsalt oli nagu see drive , eks ju , et kuule , et jube äge , et , et Venemaal on mingisugune kümme miljonit inimest raamatut lugeda , aga ta pole kunagi seal käinud . siis kui me selle ürituse ära tegime , siis äh, nad olid ise nagu üllatunud , et me saime nagu niisuguse asjaga hakkama ja , ja siis äh, mäletan sellel ühel üritusel äh, Robert küsis , et ta ütles , et kui seda rich dad organisatsiooni ei oleks , siis te , Vallo , teeksite sedasama asja niikuinii edasi , eks . ma ütlesin , et teeksin küll , sest mind ei ju- , mind ei juhi enam Kesaki või mingisugune rich dad , vaid ma teen seda asja , mis mulle juba meeldib , see on juba minu enda filosoofia , mida ma saan hakata täiendama mm , -hmm. ja ma teen seda sõltumata nendest nagu edasi . ja siis äh, Robert ütles , et äh, Vallo , you are starfish nagu ja siis , ja siis põhimõtteliselt oli nagu selge , et see on nagu nii loogiline , et see ongi see , kes me oleme mm -hmm. ja sealt hakkas see organisatsiooni nimi , see filosoofia ja see ongi meid põhimõtteliselt viimased need kaheksa aastat siin kandnud mm . -hmm. sest et noh , krüpto , krüptomaailmas on ka ju see detsentraliseeritud , on see fancy world nii-öelda see atraktiivne sõna , et kõik on nii-öelda mm -hmm. noh , sinu enda kontrollida ja sa ise lood kõik asjad ja siis on nagu tsentraliseeritud mm . -hmm onju , et aga kuskohast see siis piiri jookseb , et mis on parem , aga mu enda küsimus on see , et kui sa märkad nüüd , lähed logist- , läheksid logistikaettevõttesse tagasi mm -hmm. nendesamade teadmistega mm , -hmm. kas sa teeksid sellest ettevõtte struktuurist Starfishi või , noh , kõik on justkui allhanke töövõtted , või sa jätkaksid seda Spideri meetodit või üldse midagi kolmandat ? ma arvan , et ma ei ole päris täielikult , ilmselt on seda raske teha mm . -hmm et noh , mul oli nagu see privileeg , et , et ma sain nagu ehitada nullist kohe nagu selle õigetele alustele üles , et ma kujutan ette , kui on organisatsioon , kes on , ma ei tea no, , Balti logistikaettevõte , kus ma siis töötasin ja , ja kus ma siis olin see tegevjuht sai just kahekümne viie aastaseks eelmisel nädalal . vabandust , see kakskümmend viis aastat sai selles päevas , kui ma sinna läksin yeah. . ja , ja , ja , ja see ongi see , kui sa kakskümmend viis aastat tegutsenud , siis niisugust nagu kultuuri nagu ümber keerata on väga-väga raske , et ma tõenäoliselt aga ma arvan , võib-olla päris nagu sellist äh, äh, nagu ettevõtjate organisatsiooni ma võib-olla päris sealt ei teeks , et see sõltub ka natuke valdkonnast mm -hmm. ja seal võib-olla natuke niisugused traditsioonilisemad nii-öelda rollid on nagu paigas ja see tegelikult töötab , et ei ole mõtet nagu lõhkuda asja lihtsalt asja pärast mm . -hmm. ma küsiks selle kuulsa küsimuse ära , mida mm , -hmm. mida meile meeldib meil, meil küsida , kuna meil käivad siin nii erinevate taustadega inimesed siis mida tähendab sinu jaoks sõna võit või võitmine ? kuidas , kuidas sa seda nagu kirjeldaksid ? see tekitab must väga hea tunde , mul on kuidagi see , ma ei tea , see võitmine on alati nagu soones olnud , ma mäletan , kui ma väike olin , siis no mul isa on olnud sporditreener , korvpalli-võrkpallitreener ja ma olen kuidagi selles spordi keskel nagu üles kasvanud , aga ka, kui ma väike olin ka , siis ma , meeldis igasugust pallimänge mängida ja ma käisin hoovis igast mänge mängimas . ja , ja siis ma mäletan mingi hetkega ikka hakkas ütlema , et kuule , et , et V loomulikult , kas te ei taha või , ja siis ma sain aru , et , et vot see ei olegi nagu päris nagu tavaline , eks ju , et , et mina mängisin nagu alati võidu peal , et mis mõte on üldse mängida , eks ju mm . -hmm. aga siis osad mingil hetkel nagu , kes seal niisamuti võib-olla palli vääritasid , nagu tundsid ennast nagu halvasti . siis ma korraks nagu hakkasin nagu mõtlema , et huvitav , et kas mul on endal midagi viga , aga siis ma hetkel sain aru , et , et see ongi nagu teistmoodi lähenemine . et ma kuidagi nagu see võidu mentaliteet on nagu , ma ei tea , kust , kust nagu ka Et, üks, äh, rääksime, see mõte, et see oli üks , enne korra rääkisime see mõte , et see , see loobumine , eks ju , et noh , seesama põhimõte , et , et noh , võitjad ei loobu mitte kunagi . et see on samasugune , see on sama see, see järjepidevus , see on sama nagu fookus , et võitjad , sa ei saa võitjana nagu loobuda , aga loobujad ei võita , ei võida mitte kunagi , eks ju mm . -hmm. ja , ja nüüd ongi siis see , et need on kaks täiesti nagu vastandit ja , ja mul kuidagi , ise kui keegi küsiks , et mis on asi , millest sa oled nagu loobunud , siis ma ei , mul oleks väga raske seda välja mõelda mm . -hmm. sest pigem on see et, et noh , kindlasti on mingeid suunamuutusi ja nii edasi olnud , aga seda , et ma lihtsalt nagu loobun ja arvan , et ma ei saa nagu hakkama , seda nagu ei , kuidagi mu mõtteviisina nagu ei mahu . Krisseli meel jääb alati välja , on ju . et, et , et, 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 et ma ei saa kaotada , kui äh, , kui ma ei anna mitte kunagi alla . et nagu võimatu <laughs> . kui äh, , ja mul tuligi sealt , sealt oli ka üks küsimus , et äh, , et kui sa , ütleme , näita äri ei saaks teha , mis iganes põhjustel ? ütleme , et see on täiesti välistatud ja nii edasi , ja palgatööle sa ka minema ei peaks . saaksid valida ükskõik , mida sa teed põhimõtteliselt , mida mid, , millega sa tegeleks . et ettevõtlusega ei tegeleks ja yeah. palgatööga ei tegeleks ? jah yeah. , et sa tead , et sul on finantsid olemas mm , -hmm. aga sa ei saa ettevõtlust teha ja sa ei saa , noh , sa ei lähe niikuinii palgatööle . okei , no see on muidugi oluline muutuja , kui , kui , kui, kui nii-öelda kapital on nii juba olemas , midagi yeah. edasi teha , eks ju yeah. . no ütleme nii , et ma arvan olen, , olengi ma ütlen ausalt , et ma viimase viieteist aasta jooksul ei ole teinud ühtegi äri raha pärast mm . -hmm. sest , sest tegelikult see eeltöö , mis ma varasemalt ära tegin , kui ma sain selle finantsvabaduse kätte , siis tegelikult mul oli juba see kapital , mis tuleb pidevalt peale , ehk siis ma sain alustada Starfise sellisel moel , et isegi kui sa kasumit ei tooda , ma ikkagi teen seda mm . -hmm. ja noh , see võttiski nagu aastaid aega , eks ju , kui , kui jõuda nagu sellele kasumini , aga see ei olnud kunagi nagu eesmärk , lõpuks , kui sa tahad nagu kasvada , ja jõuda suurema hulga inimesteni , siis see kasum on väga oluline osa sellest . aga see kasum ei ole kuidagi nagu eesmärk nagu olnud ja , ja kui ma täna mõtlen ka , siis äh, noh , ma ikkagi nagu ehitan investeerimise mõttes niisugust nagu pikaajalist portfelli . ja , ja selles pikaajalises portfellis on kaks peamist komponenti , üks on kinnisvara ja teine on dividendiaktsioon . ehk siis ma tõenäoliselt teeksin sedasama , mis ma täna teen , ehk siis ma nii-öelda vaataksin , et mu portfell nagu tasakaalustatult kasvab , noh , ütleme kolmas komponent on seal võib-olla kuld , aga selle osakaal on nagu nii väike , et ütleme , selline kuni viis protsenti , et see nagu väga palju ei mõjuta , aga et , et , et ma tasakaalustatult siis tõstaksin seda portfelli järjest kõrgemale ja vaataksin seda , et , et siis , kui ma ei tea , ühte osa on liiga vähe , siis ma panen sinna teise nagu juurde . et , et luua nagu selline portfell , mida on võimalik siis edasi pärandada nagu järgmistele põlvedele . et kui te näiteks noh , kui uurida näiteks neid samu ma ei tea , rikkad perekondi , kes on siin kuskil Itaaliast ja suurtest riikidest pärit ja , ja kui sa vaatad nad , sa oma jõukust suutud pärandada mingi seitse-kaheksa põlve edasi mm -hmm. . noh , seal taga on mingisugune nagu see selge filosoofia , eks ju , ja , ja needsamad tükid , eks ju , see kinnisvara , võib-olla see võlakiri , dividendiaktsioon , need kaks tükki , mis on alati seal olnud , kuld ka , eks ju , võib-olla mingil hetkel kunagi olid maalid võib-olla ka sellest nagu tükis sees , aga et noh , paratamatult me ei saa nendest kahest asjast üle , eks ju võib-olla veel , et see investeerimise maastik on nagu hästi lai ja need tooted tuleb nagu järjest juurde , seda segadust tuleb nagu järjest rohkem ja ma olen kuidagi hoidnud selle mängu nagu hästi lihtsana , et esiteks on see , et minu jaoks on kaks erinevat mõistet , üks on investeerimine , teine on spekuleerimine hmm. . investeerimine on see , kui ma investeerin nagu äh, varasse , mille nagu sissetulek on mul võimalik ette ennustada , ehk siis rahavoo tehingutesse . kui ma ostan kinnisvara , ma tean enam selle väärtust , ma võin prognoosida , mis selle järgmise kümne a või kui ma ostan nagu dividendiaktsiade , see on selline soliidne ettevõte , kes on viimased kümme-viisteist aastat iga aasta dividende maksnud , ma võin ette ennustada enam-vähem , et ta maksab ka järgmised kümme aastat dividende . aga kui ma lähen nagu sellesse spekuleerimise mängu , ma lähen ostan selle kasvuaktsia ja ma loodan , et äkki ta tõuseb . või ma ostan selle krüpto ja mõtlen , et see läheb lendu , eks ju , et need on kõik niisugused nagu spekulatsioonid ja need nõuavad hästi palju niisugust nagu süvaanalüüsi , et see üldse enam-v ja , ja , ja mängidagi seda rahavoo mängu , et siis ütleme , ettevõtluses mängid rahavoo mängu , et kui see kasum tekib , siis sealt tekib rahavoog , kui nüüd seal teised inimesed ühel hetkel sellega juhtimise üle võtavad , siis see on jällegi nagu vara , mis käib nagu sinu endas tööl , kinnisvara toob üüritulu , dividendiaktsioonid toovad sulle dividenditulu , that's it , sul ei olegi vaja rohkem tegelikult teha . aga , aga nüüd ongi see , et kui sa nagu hajutad ennast nagu liiga laiali , ja , ja igast asjast nagu natukene ja siis vahepeal teed kapitali kasvu , vahepeal teed rahavoogu , siis see kõik on nagu, nagu selline suur pudru äh, <laughs> ja kapsad . kui sellist fondi ei ole . jällegi , see , see ei tähenda seda , et mm , et -hmm. üks on õige või teine on vale , see on lihtsalt ja see , et mis on minu profiil , ma pigem olen selline konservatiivne investor , kes mängib pikka mängu mm . -hmm. ja , ja ma annan väga selgelt aru , et on ka investorid , kes mängivad küll ühehäälist mängu , kes ongi valmis rohkem riskima , kes tahavadki saada suuremat tootlust , aga ma arvan , et tänaseks oleme ma tahan saada kindlat tootlust veel väiksema riskiga . ehk siis ma ei lähe püüdma nagu veel suuremat tootlust , vaid ma lähen püüdma oma mis iganes , kümme kuni kaksteist protsenti aastas , kuidas ma saan seda veel väiksema riskiga nagu teha . et see on nagu pigem see mõtteviis , aga see on nagu aja jooksul on see nagu arenenud , eks ju . see on nagu see varem pahvet , et never lose money , ära kunagi ei kaota raha , on ju . ja, ja , ja, ja siis tegelikult ju noh , tema mingit ka pikka plaani on ja tal on ju see , et äh, palju tal neid positsioone seal on üle üle viiekümne vist , kui ma ei eksi , viiskümmend üheksa või midagi sellist , et täpset arvu peast ei mäleta praegu ka . aga tal on üks miinus , et tal on nii palju raha , et ta ei saa neid ettevõtteid osta , sest ta ei taha üle kümne protsendi omada osalust . jah , et kasvab liiga kiiresti portfell <laughs> . jah , et noh , ei ole lihtsalt piisavalt palju suuri ettevõtteid maailmas , millest ta saaks võtta minimaalselt kahekümne-kolmekümne miljardiga osa onju <laughs> . jah , noh see rahamäng selles mõttes on ju nagu noh , eesmärgi mõttes nagu li ja , ja nüüd ongi see , et kui sa lööd seal selline noh , ma ei tea , viis kuni seitse protsenti inflatsiooni iga aasta ja pikaajaliselt , siis tegelikult su varade maht kogu aeg kasvab , eks ju . okei okay, , sul võib tulla niisuguseid üksikuid erandeid aastaid , kus ei olegi nagu võimalik , ei olegi ratsionaalne , nagu eelmine aasta , eks ju , et kui Eestis on kakskümmend protsenti inflatsiooni ja sa pead tegema kakskümmend viis või kolmkümmend protsenti , siis lähevad riskid liiga kõrgeks , aga nüüd jällegi , kui see kahekümne protsendine aasta jagada selle kümne aasta perioodi sisse ära , siis see lõpuks tuleb ikka see mingisugune kaks-kolm protsenti ja kui sa teed mingisugune kümme protsenti aastas , siis tegelikult sa oled igati nagu plussis . jah , nii on . ma arvan , et see on hea plusspunkt kus kok , kust otsad kokku tõmmata ka . kõige lihtsam oli valla vallad saab leida LinkedInist , Instagramist . Instagramist on mul oma nii-öelda lehekülg , kus me siis paneme rahatarkuse asju ja , ja Starfish Academy Eesti on ka siis olemas LinkedInis ja Facebookis mm . -hmm. ja kui sina , vaataja-kuulaja mõtled ka et okay, et , et okei , et tahaks ka neid soovitusi natuke rohkem saada või seda eh, nii-öelda müügimeeskonda omale tekitada , siis eh, niimoodi , et teised õpivad sinu äri tundma , siis eh, võid ka julgelt eh, PNÜ külaliste päevale tulla , on ju ? veeni.ee , vaadata lähemalt , mis me teeme seal . jep , ja , ja , ja siis lihtsalt võtta , võtta rohkem , kuidas ma ütlen , elust maksimumiga . võtta sinuga ühendust <laughs> . minuga ühendust , jah . et eh, mis , mis ma , mis ma veel tahan öelda , ma tahtsin seda öelda , et äh, ma olen väga tänulik , et äh, , et sa tulid saatesse . tead , kui naljakas oli see , et kuskil kaks-kolm aastat tagasi äh, , võin natuke eksida ka , aga minu arust käisid Anu Saagimisele Puuduta mind saates . ja ma nägin seda , vaatasin seda , noh , naine näitas siis , mõtlesin , et oh, okei okay. , kes , kes ta niisugune on , vaatan ja , ja siis vaatasin , et okei okay, , on ju , et teeb neid asju , on ju , investeerib , raha eest vabandus , okei okay. . tegelikult ja siis kuulasid , siis mõtled , põhimõtteliselt on ju õiged , kõik on nagu väga okei okay. . ja siis kuskil , mis ta oli nüüd , seitse-kaheksa kuud tagasi kohtusime , on ju , ja . ja , ja siis noh , teed oma research'i ka ära ja vaatad , et okei okay, , et lihtsalt ei käi podcast'is rääkimas , vaid päriselt ongi need asjad ära teinud ja ma arvan , et neid inimesi on tegelikult täna vähe , kes päriselt teevad neid asju järjepidevalt ja pikalt . ma arvan , see on ka üks niisugune põhimõte olnud , eks ju , et , et , et olla ikkagi see praktika , et ma olen kuidagi võtnud selle , et , et ma ei , ma ei räägi kunagi teemadel , mida ma ise ei tee , et see on , hoiab nagu selle asja nagu selgena , ausana mm -hmm. ja sa ei pea nagu midagi välja mõtlema , sest sa lihtsalt räägid seda , mida sa oled teinud ja kui see kedagi aitab , siis kõik on väga hästi no ja , ja ma usun , et sinu lugu inspireerib ka päris paljusid ja täna on inspireerinud palju ettevõtteid ja inimesi , kes võtavad selle väiksema sammu , kas või , noh , kas või selle väikse otsuse , et ma tahan mõtlema , mis natuke muuta . Aivar , aitäh kutsumast , väga meil, väga äge oli rääkida teiega . aitäh ! ja mina tänan ka kuulamast !